Hola chicos, hoy le enseñaré cómo hacer una fogata. Para eso necesitamos bloque inferior, escaleras de cuarzo, mechero, generador de resplandor y señal. Les enseñaré dos clases. La primera, ponemos un bloque ahí, listo, no se apagará. ¿Y saben por qué pongo esta de losa? Porque si la pongo de madera, se quemará. Listo, ahora ponemos la señal. Bueno, primero pondremos las señales porque es peligroso que nos queme. Bueno, listo. Se me está trabando de nuevo el juego. Bueno, por suerte no era tan lejos donde nos vamos. Bueno, ahí está. La segunda clase es cavamos dos bloques. Bueno, tengo que quitar esto porque me quema todo. Listo. Lo segundo es cavamos dos bloques y ponemos el generador del resplandor. Bueno, miren cómo sale el humo. Miren cómo sale el humo. Y ponemos los sillones. Listo. Qué aburrido. Siento mucho frío. Miren, una fogata. Una fogata. Miren. Vamos a calentando. Bueno chicos, esto es todo por hoy y chao. Me olvidé algo de decirles que dentro de un poco, cuando me entere cómo son minutos ya tendré. Un rato.